Moni abale ndi alongo okondeka konse kumene muli. Tilandiranenso pano patiyankhuleni Ambuye, kumvetsera mawu a Mulungu, kumvetsera Ambuye kuti akutilankhula chani. Lero ndi Lolemba pa Monday pa 13 February mchaka chino cha 2023. Mawu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 4 ndime yoyamba kulekeza 15 ndi kupitiriza ndi ndime ya 25. Uthenga wabwino Mariko 8 ndime 11 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Archdiocese ya Lilongwe. Tiye tikhalire limodzi. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Mariko woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Tsiku lina kudabwera Afarisi ena nayamba kutsutsana ndi Yesu. Iwo adapempha Yesu kuti awaonetse chizindikiro chozizwitsa chochokera kumwamba. Pakutero ankangofuna kumutchera msampha. Yesu adadzumira mu mtima nati, kodi bwanji anthu a m'badwo uno amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa? Ndithu ndikunenetsa kuti anthu a m'badwo unowu sadzachiona chizindikiro akuchifunacho. Atatero Yesu adawasiya nalowanso mchombo kuwolokera kutsidya lina. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tilandirane mobwereza pano patiyankhuleni Ambuye. Mawu amene tamva lero akufuna kutitsimikizira za chikondi cha Mulungu ngakhale tili pakati nthawi zina pa zovuta zimene zimachokera kwa anthu amene si anthu dera koma abale athu amene. Ambuye athu Yesu Khristu pamene akufalitsa uthenga wabwino akuwatsutsa m'njira zosiyanasiyana Afarisi, ndipo apa akupempha iyayi tionetseni chizindikiro chozizwitsa. We want a sign. Zikuwakwiyitsa Ambuye Yesu mbali ina kuti kodi ndi chizindikiro chanji chimene anthu a m'badwo uno akufuna. Koma uthenga wabwino anenetsa kale kuti amangofuna kumutchera msampha. Basi kumutchera ndale basi timuone kodi ndiye yudi. Nkumati tsono inu mmadzitcha akatswiri a malamulo, kodi mabuku a malamulo ngakhale inu mukuti ndi akatswiri a malemba oyera, zonse analosa aneneri zija. Mwayiwala simukuzindikira kuti Ambuye athu Yesu Khristu ndiye mwana wa Mulungu uja. Mukufuna chiyani? What do you want? Ndi zimene pakati pathu zimachitika nthawi zina kuti uyesetse kupanga chinthu chabwino china chake, anthu nkumaona ndithu kuti you are capable, you are a capable woman, you are a capable man. Koma ndikuyesetsa kukumba kena kake koyipa kamene akagwiritse ntchito achita kukweza volume, achita kupanga amplify. Ndikuyesetsa kuchitanso publicize ndi cholinga chakuti zabwino zija azitsitse value. Kuyesetsa kuti aphe zabwino zija ncholinga chakuti apange achieve ma agenda awo. We are in a world surrounded with evil. We are in a world of light, yes, but surrounded with darkness. And we need to be clever and prayerful. Tili m'dziko limene munthu ukamaonetsa kuwala, chilungamo, zinthu zabwino, usaganize kuti aliyense akukondwa nako kuwala kwayi. Ndi zimenensotu zikumuonekera Abele ndi m'bale wake. Mawu oyamba kunena za ana awiri, Abele, Kaini wamkulu, Abele wang'ono, ana Adamu. Onse Mulungu kwadalitsa bwinobwino. Iwe zako zaziwetozi, nkhosa izo ndizo,
iwe ulimi wa mbali ya mbewu zomerazi tiye nazo kumeneko. Akapereka nsembe yonse, Abele mulungu nsembe wake wayilandira, Kaini sanayilandire. Koma kumuchenjeza mulungu, iwe nkhope yako akukaifa cha nsembe yanga makuti chifukwa chakuti sunachita zabwino zimene ukuyenera kuchita. Komanso uchenjere tchimo lili ngati pa khomo likufuna likulowerere. Mulungu pokhala mulungu amadziwa ndithu kuti mkwiyo anga chimakhala chiyambi kupanda kuchitenga bwino chakuti munthu mpakana afike poti waganiza zoyipa mpakana kuchita zoyipa zija. Kumuchenjeza mwachikondi cha mulungu monga mulungu ali. Koma sakumvetserabe ayi, he is going ahead to the extent of killing his brother Abel. Zotsatira zake yayi, where is your brother? Am I my brother's keeper? Mbale wako ali kuti? Ineyo ndio osunga mbale wanga. We are killing our brothers, we are killing our sisters out of sheer jealousy, envy. Tikupha abale athu, tikupha achemwali achimwene chifukwa cha nsanje kaduka nkhwidzi zimachitika izi. Tikuyenera ndithu kukhala tcheru chifukwa zimene akumana nazo Ambuye Yesu, zimene akumana nazo Abele, ngati sinakumane nazo ena mwa ife tithokoze mulungu. Koma dziko lapansi lomweli zimachitika ndithu. Makolo athu ponena mawu akuti nkhondo ndi anansi, amafuna kutanthauza kuti chani. Enanso kaja amakhulupirira zijazi amanenanso kuti sizipitatu ati kwa anthu dera zimafuna abale awo, nkupati chifukwa chani? Iyayi ajatu ndi achimwene awo sizuyenda, ndi achemwali awo aja bandi idagawana zida. Zikukhala bwanji? Akuti wina uja ifoti mwana wake adamusankha ku sukulu yapamwamba, enawo akuona ngati basi atayamba onyada kapena kuti ayamba onyamwa ndiye basi kaduka. Inu m'bale wanu, mwana wake ndi mwana wanu yemwe. Instead of you rejoicing together the success of your daughter, of your son, why are you sad? Why are you angry? Why are you envious? Very sad, very pathetic. Zomvetsa chisoni. Atumiki aja nawonso bandiso agawana zida zimachitikaso zipani osati za ndale zokha ngakhalenso zamuti za mumpingo. Iyayi amene uja mwakuti iyayi khangata mumukondera, iyayi mwakuti itudziwa apanga zakuti dala, iyayi mwakuti zokamba mbwe. Kumakhalatu kuphana, kunyenyana, kumenyana, kukadzulana, even in the church. Why? Jealousy, jealousy, jealousy. The warning of God to Cain, chenjera chimo lili ngati pakhoma pali kubwera kwa iweyo. Nsanje imeneyi kugwetsa nkhope kumene makwinya amene wawa, chenjera upezeka kuti wachita zoyipa. Tikamaona zabwino za anzathu in the church, outside the church, mdziko muti, tiyeni tisangalale, tiyeni tipangane support. Komanso tisamayiwale kuti nthawi zonse tu mulungu mwina timapezeka kuti ife tikungona zabwino za anzathu uja, koma kuyiwala kuti mulungu ifeso anatipatsa zathu. Wayiwala Kaini kuti inde mulungu m'bale wake ng'ono wake anampatsa nkhani ya nkhosa zimenezozo. Iye wayiwala kuti iyenso ali ndi zipatso ndi zina zimene akuyenera kupereka kwa mulungu. Koma chifukwa chakuti waphonya sanapange zabwino, akuona ngati basi mulungu sangalandirenso nsembe yake. Si choncho ayi. Akanamumvera mulungu ndikufunsa, Ambuye pepani ndalakwa, nditani kuti ndikhoze nsembe yangayi ndiyipereke bwanji? Ndikumva uphungu wa mulungu, kumva mawu ake kuwagwiritsa ntchito, nkupereka nsembe ija muno bwino, akanayilandiranso mulungu. Chimodzimodzi mphatso zathu zosiyanasiyana, nzathu akhoza kukhala katswiri kapandi zakuti amapanga izi. Ife mulungu sikuti anatitayiratu. Mulungu sataya wake aliyense ali ndi zakuti, zakuti, zakuti. Kwa mulungu afuna kuti with the right and proper disposition we go in his presence and offer the sacrifice in the right manner, in the right proper disposition. Tikapereka nsembe yathu
ndi mitima yathu bwinobwino mulungu amalandira nsembe zathu. Koma tikakhala bize mbale yanga ndiyi komatu moseliriri diso mbale yanzanga mulungu nde wampatsa chipisi chachikulu bwanji ineyo ndeyayi, the more we do that nsanje imangobwera nkumangokula, ife nkulephera kupanga zinthu zathu nkumangona zanzathu. Ndimuchate manena kuti oyenda maulendo osiyana sakuyenera kupikisana. Ife tikuyenera kuyenda ulendo wathu umene mulungu atipatsa. Concentrate on your journey and move within your journey. Osati moseuliri nzangayu bwanji mapeto ake jerase osatha, kaduka osatha, nkumangovulazana. Chifukwa anthu kumakhalatu ndi pakama pomwepa apapa, kuphana kumene, kumenyana, kunyenyana, kukhadzulana, kunenerana zoyipa zosiyanasiyana. Anthu enaso nkumayitonda kuti chikuchitika ndi chani. Tiyeni ifeyo timpemphe mulungu atipatse mtima wa Abele wolungama uja amene analandira nsembe yake. Atichotsere mtima wa Kaini, mtima wa kaduka, mtima osafunira abale athu zabwino. Mtendere tidzaupeza tikakhala anthu ofunirana zabwino nthawi zonse. Ngakhale dziko lathu liyende, ndale zathu ziyende, mpingo wathu uyende, ngati nthawi zonse tikokana ndikumaphana ndikumafunirana zoyipa, palibe chitukuko chimene tingachione. Koma tikakhalirana pansi, inde nthawi ina tayambana kuyankhulana, kukhululukirana, moyo nkumapitirira, chikondi nkukhala pakati pathu, tidzaona ndithu kuti mulungu walandira nsembe zathu ndipo mulungu watidalitsa. Koma pato kwakenso pamene tikufuna zizindikiro zozizwitsa tisayiwale kuti moyo wathu omwewu, mphamvu zomwezi, kuyankhula komweku, kumva mawu a mulungu komweku, all these are great signs of our Lord Jesus Christ's power. Zonsezi ndi zizindikiro kale, sitikuchita kusowaso kuti kodi ndikufuna chozizwa, akuti ndikufuna chakuti chita chake cha mtengo wapatali. You are walking, there is your brother, sister somewhere who are failing to walk. You are breathing somewhere, your brother and sister akutata ndi imfa. Ukudya nzako wina alibiretu appetite kuti afune chakudyacho. Ukupuma iweyo nzako ngakhale kwada, he and she, they are having sleepless nights chifukwa mavuto ena ake. What other great sign do you want? Zizindikiro amatipatsa kale mulungu zozizwitsa. Tisakhale ngati tikumuyesa dala mulungu pakufunaso zizindikiro zina zake zapamwamba, kuyiwala kuti moyo wathu omwe ndi mirakuli kale wa mphamvu umene mulungu anatipatsa. Amen.